Yo, mpehle mnganami. Ndiyazi thwana into kanje. Yazi kudala ndicinga bafo, kudala ndihlukumezeka. No, it's enough man. I had enough. Hey Fontini, uba mandingene efonini kaBaby. Ulibele ifoni yakhe apha ngoku eyothenga apha my friend amasi. Hey Fontini, ndafunda ile nkazi zakhe i-message zakhe. Koko I love you and is it different zamadoda? Yo. Hayi bafo anayimela le into. Hayi kaloku. Wena ndakubona kulinda ukukhuza. Ukhola into okuyibona ke nazi lana nanduxelela ngazi la mntana ke ko right for wena. Lahla lo muntu fonela nikwazi ukufuna uva njani. Andiyazi kudala ndikunqanda ngalamuntu lowana bra. Yazibona kama nazi iziphumo zayo ke lo nto lo. Awuxelelwa ngandim uzibonele kamali mhlobo wami. Yonke ke ibhola iwele kuwe. Hayi bafo hayo I had enough ngo. Fontini uyandihlukumeza wenza laa nto kuthiwa i-GBV qha yena akanihlukumeza physical undinyisa ngaphakathi. Fontini ndiyazibona into azenzayo laa mntana kum mna into ukuthi zingena njani ngamadoda. Fontini ndifike elungisa iglobe apha erumini yam ngathi mna andivalekile ndinguhamba umntu. Qha ke uyabona mfethu phela kwento wena uthanda umntu umhle yena ngoku ayidecide ngoku wena mpehle zikhona sister ufike isister ingqathu nathi ufike nobusi ngathi sisihlangu so abababi ansazikhethela kwesa sister ngoku lona ndiyamlahla ufike okokwakhe ndizamfowuna ndimxela uba it's over, it's no more kumnawe wena ndikufuni wena ngoku ndanele nguwe ndombalela into zakhe. Ndizamxelela mpehle kudala usitsho mhlobam qha yabo ngoku yo hayi ndiyamlahla bafo andidikiwe ngoku. Ndasifunele sister zimbi manje ziphangelelayo zingenamadoda apha elenkeni. Uyibona sister iyaziphangelela ayisanakanga loo nto because ayimiswa nomiswa apha endleleni iyazihambela qha iyazonwabela iyaziphangelela. Hayi suka Fontini and ndiyayazi yabona bosisi labo izawuba ndim ndedwa apha koniki uba ndibe ndiwara xa ndihamba nophela ufike ezibona zikhalisa imilozi apha. Hayi bafo handikuwe ngoku samfowunela. Hayi fanele kudala into engombe sendiqonde yawusike yenzeke safika kuthiwa awuzixhomile because zibuhlungu into akwenza zona lo mntana. Uyabona ke lo mhlobo wami eluza nalo mlahle and ngokumlahle enyani ukhangela abasisi uzithele maqwayipile wakho wena sisi wakhe wambi aba nokuzothi ufumene umsebenzi eGauteng uzafika kusekulaa ndawo amshiye kuyo akhona nix umuntu azamphazamisa lo and bayaziphangelela kunyanisile. Uyeka abantu bahle mngana because nami ndenza umona because hey ndimbawela mne yami irilo phela kumyeke ngokuthele mbikanye wakho qha qwaba mhlobo wami. Yo wendini hey behle umhle ke nyani yena umhle and ucute umile kahle nyani Fontini noba ndiyahamba ndizihambela phi zawufika amadoda ndibuza ngalophela. Fontini lophela lona man uyayibona jonga hey andizamfowunela bafo ndazizamela umbikanye wami into endiyaziyo uba inenxeba eqala apha ayijonge kwalapha ebusweni like when olutholonyana so wedwa uyabona ndim ndedwa ndiphola apha engqondweni ndayazi uba ndimshiya iweekend yonke ndiyemka ndiye ejobhini yam mhlawumbi ndiye ezimfeneni zam ndiyabuya usepha usalinde mna le nto kaphela inoba ngunyaka Fontini ndagqibela nemtsiba iziko. Fontini ndike ndabuzwa enye indoda uba ugqibeni niyemonti ndikwathikho ibuhlungu le nto ibuzwa yile ndoda akayazi uba mna ndiye emonti phaa esipani ezimfeneni apho kwam ndifika udiniwe bakaphumanga ngele nto yokudijeya kwakhe uzawufikathi udiniwe uzawuhamba uyolala kumamakhe yena uvele uyaphinde uyahamba ngoba ndidiniwe. Enough is enough. Jonga ntwana ndakhe ndingene efowunini ke ndumbethe ndifuna umcela apha efowunini uba andikufuni sister, it's over between us. Soze sisidoda ke soze sisidoda senkosi ntangam uxelele kunini uxelele. Hey that's why ndayibona kwakulaa nto DJ uthandane nomuntu o-DJ yazoda angabikho weekend yonke uwedwa ndayibona akekho right lo phela.
Ya uyabona ke Luzana ba mbethe emnxebeni hloba sisidoda ke eso. Mbethe ngosithetha nje usubupho sisamaseko. Umdumise ngoku kodwa ndiyakwazi wena. Letha kodwa iselapha. Fowuna fondini. Hey licebo mane I had enough Ndidikiwe ngekhoyo ngoku. Didikiwe. Aza sikayela umbikanye khageke. Yabona kayibamba uzathi uphi ngoku. Mayidununu sithandwa sami senhliziyo. Alright phangisa wami. Yo right mani indoda ive ikhumbula bondi. Yo ndakugqibula nini phindi. Yo mimi wami andibuthandi andiyazi ubuya nini sithandwa sami. Indlela ndine surprise yakho ngayo. Yini Thixo. Mamela ke baby. Kufika lo ngumpehla. Uhambe sothetha kakubi ngegama lakho apha ehambe wezonyelisa wena apha ongathi ungumuntu lona wena xa uye kwezigigi zakho ungumuntu ohambelana nabantu ugikha nabo phaa kweza ndawo sisu nezothe laa nto leya ande uthi iva uthini uthi bantu kulahle uzandiphathela imamela uzandiphathela sesitakamakhe laa mntu umbi ngathi yitoti siwapha ebusweni. Kandivume soze ubomi soze ndivume khandiyeke wena baby ubomi Thixo. Hey baby inenzo into ayithethayo uthi loo nto uyazithanda ezi comedian bala ufungulayo ondela undibulisela apha kuye lapho undibulisela apha kuye ndiyamkhumbula umntanam uyithethile ke nento kaondela uthi wena unawo ondela uyazithanda ezicomedian unawo nodabane bemamela uthini ke kwabendleka uthi unawo namarasta Thixo phanjini ndayiqonda phaa mimi ba inomona le ntwana le kuba ijoli kaloku ifuna ukuchitha le nto sinayo thina. Baby ubuya kwakho nje ndifuna siqinise umtshato wethu siphinde noko sekudala ngoko siphinde siyorenew ii-vows zethu sithandwa sami. Ithi baby bikhe yakususpekta napha usigebeka ndikomba hayi bo wena wonke inomona mntu wami inomona. Dama ndikukhumbule sithandwa sami ngathi ubuye kaloku mimi sekusondela ubuya ne. Hayi binganxilanga isoap ndiyikhuphile lapha ndandifuna uyibona very up basi kuyasohlukanisa utathi mna wena ndayitya nephepha layo ndiyayixelela ibhancekile ndiyayirhanela bentsangweni noba ikhona nto ityayo mhlawumbi i-on drugs noba ikhona bayitya ngayo ezitiki zabo. Uyayiqonda lawo mimi. Hayi wena zakushaya ngespecial sakho zakwenzela idina sithandwa sami ndakwazi uyawuthanda umvubo ya. Hayi baby enza ubuye kaloku yo ndiyakukhumbula sithandwa tyhini Thixo. Mamela baby ithi ndibuze ngefemeli yam ba niba ngaphi bakutatakho ndiyayichazela uba siba yi-15 itim yerabhi kaloku uyabuza ungaphi umntana ndithi uyi-1 mawawa qha ithi uyayibona uba ndibhancekile. Nami kodwa bendifuna uyincedisa kwelaa cala kuba kaloku umntu wam yabona uba una-18 uyangena kulo nyaka noko bekusaphose ngoku sisemekweni yomlekelisi noko ithuba elingaka 18 years yakhe yavela nakulaa nto baby uba iyandibuza uba ndigqibele nini uye emonti. Ndiyayixela uba sesinonyaka thina singahevi tu uthi ayiloo ndenduka leyo ayonto yendoda leyo ayenziwa indoda lona. Uthi wandiphathela omnye usisi apha baby wathenga utywala apha nasesiwancila walala apha ndazibhaqa sendisenza into endingazicingela ukuzenza. Hayi ndenzanga nto mna ndilele efranti yena ndamlalisa phaa kuwelemkeni. Ngcolile mani laa ntwana ndayixoxela kusasa ndathi ndiqhubile ndiqoma andiyithandi le nto indifaka kuyo le.
Baby, hey, mandenze mandiyothenga omnye OTT because nalo ingathi uyandishiya nalo. Ngathi azozongeza nje we-R5. Oh, baby. Hey, ngicela ngefoni ngingakagcini nothetha. Hey, Mpehla. Yeah. Hey, ayini madoda. Hayi ngikunqamile. Hayi mfethu into lokutshisa yona lo mntana. You? Hayi bra uyokhalela komnyumba ungazibuphindi bozabulalisana mina ngalo mntana ingasike yenzeke ngoku. Hayi ndingaze ndithakatho lihlobo. Hayi ubethe notata ke nomama ke lo mntana akabethanga yedwa akayanga xwele ubethwe ngifamily yakhe. You nopendana bra. You andinxibele ingena apha ezimpunjweni wena. You hayi le mpunzi. Hayi ngokuthi asemngcwabela because uza kubulala lo mntana. Okanye man yeke ukawuthetha ngaye because uyabulalisa mina kodwa you. Intoni uxoko lihlobo bra ngami? Hey, I would understand uthando wena. Yoy, Mpehla. Lo mntana uske watsho ngala voice yakhe smooth man. Wathi hello love. Wathi thina isithando sami ungicinge kanti ndaqomba masose ndisuka kuyo yonke lento bendiyicinga. Kakade bendole bendiyicinga abantu abathandanayo abaright lahlo. Hayi mfondini leba uyanditakathiza nawe. Uthando wena soze understand because awudyoli. Uyituwa nje yomntu wena. Awunazi ungicele ngothando tu wena. Uphela uyeza ngisawunyuwesa umtshato wethu. Sawuqinisa uthando lwethu nophelo. Sandeka kwezinye levels boy. Hayi, uright wena I'm good ngoku ingcebiso zakho. Ngawuzama uyocebisa oJeff kanye uyocebisa obani andigendawo ngoku. Sucebisana cebiso ondele nobani. Andidwadli mina ngoku. Hayi bra. Hayi. Awunabo uphila univendithethe ndaba inkuku esikumlo bovuyiyo ngoku. Betha nje ogqibela ukamazi for you. And ukuyishela inhlahla xa unerenewisa ke zo vowels zini nentoni. Because urenewisa uthakathwa uwesi ngilo mntana. You hayi bra undenze hloke bra unayo imali esijoyetho duke sekuncokola ubhanqa baba. Kawuthenga isijoyetho nganama. Hey wena uthami. Uyandento kafondini imali into engenayo. Imali andinayo tu imali. And ke mfethu uyayazi nawe mfethu. Ndityala ithi ifika imali nge-25 diyisa ngaphi because uthi upanisa kanayo ndijonga maduruduru. Bawuthi maduruduru akanayo ndijonga ufaniswa. Bawuthi akanayo ndijonga utamzuko ndijonga umbona ngaphi. Uyayibona nisi nje izikopari zam kanti khona lo ke wamsa ngotywala naye. Uyayibona mfethu ndibole ebhutyi ngoku othi inyanga isandiba zi-25 ngoku. Mntana manani sikawuzame nawe fondini. Fondini ndifumene sakho kodwa ke mina ke siyi-1 sam. Uyabona ke awunokwazi ulifaka kwabanye abungene njani no because ayiphelile kumntu. Bila bheki bendiqala ubheya nje nakwethu anayo nesente emdaka. So awunonifaka abasisi babizayo ke ngamagama apho. Kamandi bayakwazi ke wena mhlobami. Ngiyacinga yazi Mpehla enye into endibethisileyo yiloo nto yofaka abantu. Wena nako ukulatsela babahlala ndawo uyozingenela pha. Hayi abafuni ikhadi abafuni ID. Lula. Uyaziyela nje wena ungoyiki uphola apha enhloko. And ufike isikopari boleka noba yi-500 uqhuba ujonge ngapha ungasinaki ba into usubalela la mali. So sibalela isikopari. Vele uye wena ne uvese ukuthi sister kunjani. Akuphendula athi hayi ndi-right mani ntonto krwela intloko. Uqale sister ndinengxaki mani efikileyo apha endlini. Bayintoni ayo yakho ingxaki xa ndinengxaki bayintoni. Izawunida imali engange-500. Kanti bona 500 ayifumana nge-25. Uqhuba ujonge ngapha ukrwela intloko. Bawuthi akanayo ume ngokwehla ke okay 450 ke sisi. Bawuthi akanayo ke siyabhena umane usehla kodwa sizawude noba yi-2. So singaphumi isiwetshe ukusalayo. Uzamnika mose 25. Hayi fondini anoze kodwa ngafumana kuzo zonke abamsana babiza man. Kanibonisa fondini ngibonisa kanzobiza igama lami. Yazi ke livele pha igama lomuntu ngibuzwe ngibani. Nentoni masiye mhlobami lehlana. Ndimaniwe. Hayi kanti hayi ukuncamile ukuncama. Andinanto bangulosi ngapha. Hayi inosethi ngajuli. Uyabona leyo joli inosethi ngajuli ba dinoba yituwe nje ngawo. Ila tuwa wena awunawe nomchamo leyo yituwe. Ihamba yodwa.
Yu. hayi mntana uthanda ulazi